Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibni Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah, amma ba'd. Hadirin wal hadirah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Pada kesempatan ini Al-Fakir akan menjelaskan beberapa perihal tentang sejarah baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Sebelumnya Al-Fakir memperkenalkan diri. Al-Fakir bernama Fuad bin Ja'far Ma'bud, ya, guru pengajar daripada Dayah Madani Al-Aziziyah. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kita karunia yang sangat besar. Salah satu karunia yang sangat besar yang mungkin tidak bisa kita balas kepada Allah Subhanahu wa taala, yakni diutus baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Nah, hadirin wal hadirah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, perlu kita ketahui bahwasanya sejarah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu sangatlah penting. Yang bahkan para alim ulama mengatakan, janganlah ajarkan anak engkau tentang ilmu fikih, ilmu tauhid lebih dulu, tetapi ajarkan anak engkau untuk mengenal baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kenapa? Karena dalam diri baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada ilmu fikih. Dalam diri baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada ilmu tauhid. Dalam diri baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ada ilmu tasawuf, yaitu ilmu berupa adab. Nah, maka apa ilmu fikih contohnya? Seperti bersiwak. Nah, seperti bersiwak itu ilmu fikih. Ada dalam diri baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Dan juga ada adab-adab tentang perilaku, Asy-Syama'il Muhammadiyah, budi pekerti Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Ini budi pekerti yang langsung diajarkan oleh Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana Rasulullah mengatakan di dalam hadis, "Addabani Rabbi fa ahsani ta'dzibi." Rabbku telah mengajarkanku budi pekerti yang baik, budi pekerti yang mulia, budi pekerti yang bagus, sehingga Allah berfirman di dalam Al-Qur'an, "Wakhfid janahaka limanittaba'aka minal mu'minin." Wahai Rasulullah, wahai Nabi Muhammad, wakhfid janahaka, rendahkanlah dirimu. Ini adab yang diajarkan oleh Allah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wakhfid janahaka limanittaba'aka minal mu'minin. Rendahkan sayapmu, rendahkan dirimu. Kepada siapa Allah perintahkan Nabi Muhammad untuk merendah diri? Tentunya bukan kepada malaikat, bukan kepada orang-orang yang mempunyai kedudukan, la, tetapi yang diajarkan oleh Allah minal mu'minin, kepada orang-orang mukmin, baik imannya rendah maupun imannya tinggi. Ini Allah menyertakan semua orang-orang yang beriman, baik imannya tinggi maupun imannya rendah. Ini adalah akhlak ataupun budi pekerti, salah satu yang diajarkan oleh Allah di dalam Al-Quran. Allah sebutkan. Lalu setelah Allah mengajarkan Rasulullah untuk budi pekerti yang baik, budi pekerti yang mulia, Allah puji Rasulullah dalam Al-Quran. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sungguh telah ada dalam diri baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam budi pekerti yang mulia, budi pekerti yang baik, budi pekerti yang mulia, sehingga kita wajib untuk mencontohi budi pekerti baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Nah, singkat daripada pembahasan itu, hadirin wal hadirah yang dimuliakan oleh Allah, menjadi pertanyaan bagi kita, kenapa kita harus mempelajari sirah baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kenapa? Ya. Kita kalau bilang cinta kepada Rasulullah, Rasulullah lebih duluan cinta kepada kita. Apa buktinya? Rasulullah mengatakan dalam hadis, "Hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum." Hidupku membawa kebaikan atas engkau, wafat pun aku membawa kebaikan atas engkau. Para sahabat menanyakan, "Ya Rasulullah, bagaimana ketika wafat engkau membawa kebaikan atas kami?" "Tentu ya Rasulullah, ketika hidup engkau membawa kebaikan atas kami."
Lalu bagaimana ketika wafat engkau membawa kebaikan atas kami? Lalu Rasulullah SAW menjawab, wahai sahabatku, ketahuilah, bila mana aku menemui engkau dalam kebaikan, maka aku bersyukur kepada Allah. Namun bila mana aku menemukan engkau dalam keburukan, maka aku meminta ampun kepada Allah. Ini bukti cinta Rasulullah SAW kepada kita. Ini bukti bahawa Rasulullah SAW memperdulikan terhadap kita. Lalu bagaimana keadaan kita? Memperdulikan tentang sejarah-sejarah bagaimana pengorbanannya Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Nah, dari itu hadirin wal hadirah, kita di daya-daya, terutama daripada mubtadi, ya, penuntut ilmu yang kelas-kelas 1 ataupun yang pemula, itu mereka mempelajari daripada kisah baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, itu mengambil daripada kitab Khulasah Nurul Yakin jilid 1. Ada 3 jilid Khulasah ini, ya. Ada Khulasah Nurul Yakin jilid 1, ada yang juz 2, ada juz 3. Nah, bagi mubtadi, bagi pemula, itu mereka kami di dayah itu mempelajari sirah baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Khulasah Nurul Yakin jilid 1, ya, karangan daripada Abdul Jabbar. Masya Allah, Syekh Abdul Jabbar ini, beliau menulis ringkasan daripada sejarah baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini kita bacakan sedikit siapa Rasulullah, ya, bagaimana keturunannya beliau, bagaimana kedudukan beliau. Di sini dijelaskan daripada Ad-Daurul Awal, ya, daripada pelajaran yang pertama. Bermula pelajaran yang pertama min hayati Rasulillah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, ya, daripada kehidupan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya, Sayyidina Muhammad. Siapa Sayyidina Muhammad? Huwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ilan nasi kaffah. Ya, bermula ianya Sayyidina Muhammad, Rasulullah, utusan Allah. Utusan Allah. Ini kedudukan Rasulullah. Jadi utusan Allah ilan nas, kepada seluruh manusia, ilan nasi kafah, kepada manusia seluruhnya. Ya, kepada manusia seluruhnya. Wa akhirul anbiya, dan Sayyidina Muhammad adalah akhir daripada para nabi. Wa imamur rusuli, dan juga imam, pemimpin daripada para rasul, ya, pemimpin daripada para rasul. Lalu kenapa datang baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke atas permukaan bumi ini? Ja'a bid-dinil islami, yaitu untuk datang beliau ini untuk membawa agama Islam. Masya Allah, ini Rasulullah datang untuk membawa agama Islam, agama yang penuh kedamaian, ya, penuh ketentraman, ya, alladzi la yaqbalullahu yaumal qiyamah dinan ghairuh, yang di mana alladzi, yang tidak diterima akannya oleh Allah pada hari kiamat, yaumal qiyamah, pada hari kiamat, dinan, akannya agama, ghairahu, selain daripada agamanya Islam. Enggak diterima agama selain daripada agama Islam, enggak diterima nanti di yaumil qiyamah. Di yaumil qiyamah. Makanya Rasulullah membawa agama Islam, ya, supaya nanti di yaumil akhirah kita yang masuk ke dalam agama Islam, ya, mengikuti ajaran-ajaran baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya, agama Islam yang dimana agama itu diterima di sisi Allah Subhanahu wa taala. Nah, hadirin wal hadirah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Lalu bagaimana nasabnya beliau? Kedudukannya beliau di kalangan orang-orang Arab. Wa huwa min nasli sadati Quraisyin, dan bermula ianya Nabi Muhammad, ya, Sayyidina Muhammad, ya, daripada min nasli, daripada keturunan sadati Quraisyin, daripada keturunan bangsa Quraisy, bangsa yang mulia, bangsa yang diseganin di Arab. Dikatakan di sini bahwasanya asyrafi kabilatin, semulia-mulianya kabilah di fi Makkatul Mukarramah, di kota Mekah Al-Mukarramah. Ini bangsa Quraisy adalah bangsa yang sangat mulia, ya, semulia-mulianya bangsa ataupun semulia-mulianya kabilah
ya di Mekkah Al-Mukarramah. Wa yattasilu nasabuhu, dan bersambung nasabnya Nabi, ya, bersambung nasabnya Nabi bi Ismail, kepada Nabi Ismail, Siapa Nabi Ismail? Nabi Ismail itu anaknya daripada Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Maka dari itu, ini nasab Nabi bukan nasab yang bersambung kepada orang-orang yang tidak mengenal Allah, bukan orang-orang yang jauh dari Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana kita wajib ketahui bahwasanya nasab Nabi itu adalah nasab orang-orang mulia, nasab yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala, nasab yang suci yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala, yang beliau mempunyai nasab Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdul Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihir bin Malik bin Nadar bin Kinanah bin Khuzaimah bin Mudrikah bin Ilyas alaihi salatu wassalam bin Mudar bin Nizar bin Ma'an bin Adnan, yang dimana Adnan ini dikatakan dalam riwayat adalah anak daripada Ismail bin Ibrahim alaihi salatu wassalam. Maka itu hadirin wal hadirah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, ini sejarah singkat daripada kutipan dalam kitab Khulasah Nurul Yakin yang dipelajari di daerah-daerah yang ada di Aceh, khususnya juga ada di daerah Madani Al-Aziziyah, ya. Maka dari itu hadirin wal hadirah yang dimuliakan oleh Allah, ya, bagaimana nasabnya ayahnya Nabi, ya, dan juga bagaimana wafatnya ayah Nabi, insyaallah akan kita lanjutkan pada bab berikutnya. Maka dari itu kami mengajak kepada hadirin wal hadirah untuk terus mengikuti channel ini untuk mempelajari bagaimana kisah baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bagaimana perjuangannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada umatnya, bagaimana perjuangannya, kecintaan beliau kepada kita, kepada sahabat, kepada seluruhnya. Ini insyaallah akan kita bahas pada bab-bab selanjutnya. Mudah-mudahan kita menjadi orang-orang yang dicintai oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Kami akhiri wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.